Moni nde akuti ku Nigeria nsikana uyu zinake Damilola Olowoya anasowa pa 4 September. Atasowa makolo ake analandira foni kunena kuti tamuba mwana wanu ngati mukumufuna mutipase 400,000 naira. Damilola ayu anaendesa ka 19 anali ku university. Ne makolo ake anatani anapereka ndalama zija anapereka anapanga transfer bwanji koma mwana wao sanabwerebe ndana nyamuka nakachita report ku police kunena kuti Damilola wasowa situzione kuti ali kuti koma anthu anatichita contact akuti ampanga kidnap. Kenako analandira so message ina kunena kuti ngati mukufuna Damilola mutipase 10 million naira. Nde apolisi anakwanitsa kuipanga trace kuipanga track phone ija mpaka nakukapeza kumene kunali munthu amene amatumiza ma message ndana mugwira anali mnyamata uyu akuti dzina lake Jeremiah Paul. Jeremiah nayeso student wa zaka 20. Kumufunsa kuti chuchitika njani fayani kutumiza ma message kunena kuti wamuba munthu ndipo munthu yodi wasowa. Adampanikiza polisi muja anaululadi kunena kuti okay chabwino ndamupha ndikurani ndikuwatenga polisi kukalozera pomwe wankwirira. Apolisi kumfunsa tsono wampheranji akuti yayi iye kumati chomwe ndamphera ndichonera kuti anandizindikira kuti anandionapo ndesi ndimafuna kuti anditani andidziwe kuti ine ndi amene ndikubera drama kudzera mwa makolo ake. Koma apolisi atafukula nkupeza thupi la Damilola audabwa kunena kuti munthu wachosedwa ziwalo anchosa lilime anchosa mapapo chiwindi maso nde pamene nkhani inasintha kuti no chimene wamuchosera munthu ziwalo nchani mpamene Jeremiah anayamba kulula kuti yayi ndinapeza sing'anga pa TikTok ndi tinamuuza kuti tufuna kulemera ndi sing'anga yanauza kuti akuyenera kupanga matsenga kama ti mama ne ritual amazikonda ku Nigerians nde njira yake inayoti atenge ziwalo za mtsikana ndakuti yeye anali amayenda kumasakasaka munthu onina kuti amutani amupya nchose ziwalo anangopeza kuti wamuona Damilolayo akuyenda zake kunsika basa atanamuthamangira Damilola uja khangati kuti akumufuna tandipase namba yako. Damilola opereka namba yake basi kumuimbira phone umuza kuti atatieti kumane munthu otisa akumuziwa. Damilola uja anapita kukumana naye ndara anamugulira Sprite koma mu Sprite mwanathira mu mankhwala nkumpasa kuti imwa Sprite iyo uchadi kutani kumwa Sprite. Damilola uja kena kwa kumuza tatiye kwathu. Damilola uchadi kuluvumirani kumatani kumulondola mnyamata uja otisa akumuziwa auti amaona ngati akumufuna kuti chikhala chibwezi. Mpamene amakafika kumbali kwina kwake kudzima building zosamaliza kumanga basi ndi mankhwala anamwaja basi kumuona kuti wafowoka basi mpamene wampanga strangle kumupha basi basi kumadikirira kuti usinganga chotumiza wa taxi atabwera ndi chimpeni chake kuzampasira ndani kuzampasira Jeremiah basi Jeremiah atumpamene wamudula ziwalo akuti afuna apangire chani maricho kuti alemere. Nde imagine nsikana waphedwa just like that ndi anthu osadziwa ungokumana ndi munthu umpasa namba nkumulondola mpaka na ukaphedwa. Jeremiah wanena kuti ntangomuona nachita usankhira kuti munthu amene ntanchose ziwalo ndiyo nduyu koma kana khawati anamukana olo kunena kuti sindingabwere kunyumba kwa ndibwera ndikudziwa sizikanachitika nzomvetsa chisoni kungofuna sochita highlight kuti anthuni tizisamala kunja kukwaopsa anthu ngoopsa ndipo akupanga zoopsa anthu ali nzikhulupiriro zosiyana zonena kuti zimaphatikizana ndi kuvula za miyoyo ya anthu. Zikomo kwambiri.